pai baih ding ci-in ah, tua ciangah i crusade, i effort zongah kithakpat series te pen, kei le kei in ah na khat peuhpeuh mihing i ciangah, i ngaihsutna thu kigen khempeuh ciapteh thei, ka khuak hat khol lo lam kithei ka hih ciangah, in keiman ka damtak a ka et kik theih dingin ah, stable a print ning e ka cih leh ka lawmte khak thei mahmah lo, ngah thei lo. Nidang zong, lai ka print dingte ka phone pan a ka hih ziauziau hi. Tuni pen lut thei mahmah lo, a bang hi mawk ding hiam, bang haksa nam dia ci thum vei bang ka khak lut thei tuan lo in, ka ette ka phone battery niam lua in ah, a website teng khawng, ka khakte ama website teng ngah den kei dan uh ahi ve. In ka tun ciangah tawlkhat, tawlngan, Sian Khual le a nu bel nasep kuan theihsa ci mai ni. In ah, Sian Khual le ka nu kiangah, ei kikhawm ding hang kithawi vo ci ka lawm teng nawn aw. In ka lawm teng a puan tung sil tawh buh tong tu len lan kei kisil nai lo kei. Ka lawm teng ngakngak in kei le kei kiphawk lo ve. In, ei, ci nai kei le nai ngah sa pian mah kinawh thawi mahmah tai biangbuang. In ah, tua, in biakinn ka tun tawh mawtaw hia teng ka suah pian liante parking en in lawmte na tung khin zihziah dei ve maw ci-in dah bilbel in ah ka galem lian le mawtaw thum khawng na om bilbel ci-in ka upmawh sang, nauh ciah kik zaw na hang nuamhuai het kei, bang hang hiam cih leh ka upmawh tawh na kikhai lua hi. In kal nih bang, i biakpiakna sungah, kha lam kilamthak nai kei zongin leitung lam tawmkhat bek lawptuamna khat nei leng kilawm hi napi in ah, tawmkhat khing suah pian tawh kibangsa ka hih manin ah tampi tak patau ing. Ahi zongin ah, tua bang pah bel hi sam lo ding hi ci zel ing, kei le kei ka lungsim ah, kibawk sing kei en ah. In, tua hi, tua zong hi khin pah tawn kei inteh, i kal nih sungah mah nai 6 kipan pen nai 7 kisot ta vai ciangah tua i tawmkhat, a zekai lam theithei, sang tuah baih khawng ki-ut ven, zingsang thawh baih khawng ki-ut kei ven, a zekai zingsang khawng a lit tho baih ding cih ki-ut lo in a zekai theithei, a zekai lam ahih ciang tawmkhat i kal nih tua in tawmkhat hong sut pian hi inteh cih tawh ka kine hehnem a. In tuni pen, i biakinn Sabbath i dawn loh sawt ahih teh thak bang hiam khat hi hiaihuai e. In kei bang ka tutna hi, kei ka tun lian le, siamah Lonlon in tutna nak si pha in kei tutna hi mawh teng mah hia le ci zel in ah, thak suak bang hiam khat hi heng hang e. Nong nipi kikhop hang Vesper lian i zat loh kal nih bang sawt ahih ciangah i lungsim khat hi hiaihuai hi. In tuni Topa bia dingah hong pai mimal khat ciat nu le pate zongin, naupangte dam lopi a hong pai pawlkhat om, ko bang Sian Khual khuh, a khuh ngeina ci pai pian dia, flu shot ka sut sawm in, bu khuh siang thei mahmah lo ciangah kisun thei lo ta teng tawh hi ci sawt toto ci ni. Bang le bang le cidam takah Topa in amah bia dingah biakinn hong tonpih manin ah, lungdam. Topa tungah ko hang. Tuni, i lungngaih khop dingin ah, dena, kam nga kong gen ahi, Paunak a lian 9 a neu 10. Topa zahtakna in ah pilna kipatna hi cih tawh kisai, nung nipi lesson a hong om ciangah hih pen ka neu tungah ka muhmuh ka zakzak hi lo hiam? In, ka mitsinsa zong at thei ding hi zezen ahi ve. In, lo ngah mahmah napi in ama deihna ama gen nop thu tel, a tel a khawk a kithei lo hi. Bang hang hiam cih leh, Pasian thu, a Lai Siangtho i sim, i cih pongmawk a Lai Siangtho pan i sim hangin ah, Pasian tua thute bang hong gen nuam a, amah hong pulak nop bang hiam ci-in ah, kei muhna ci ni a, hong tawmkhat i tomno khat hong hawmsawn nuam ing. Hih, Pasian kihtakna tawh kisai Lai Siangtho a genna mun tampi a om ci ni. In, hih Pasian kihtakna, Pasian itna, Pasian kihtakna pen pawlkhatte in ah, lau in ling in ah, Pasian mai i om ding hi. Lauhuai, Pasian pen, i mawhna hangin ah mi khempeuh ama thu i man kei leh hong that ding hi, lauhuai hi, ci-in ah tua lamah Pasian zahtakna, Pasian kihtakna a gen om hi. Tua mah leh Lai Siangtho in tua bangin a na gen lo in ah, Pasian i kihtak, Pasian zahtakna kihtak. Manglai fear cin, tua fear pen i nu i pate itna tawh i zahtak hi na, sang i neu lai sang siapite ahi kei leh palik galkap kihta hi lo hi na, i itna tawh zahtak piakna hi. In, Topa zahtakna in a pilna kipatna hi leh koi banga Topa zahtak ding cih, nung nipi bang ko class ah kei a sia ding hi lo napi in, lawmte hong kihel thei lo na tawh ken ngah kha bilbel sinin dotna hoih tampi om in a, a Lai Siangtho Zo lai hi napi in a, hih kihta i cihte koi bang hi ding hiam? In tua banga Pasian kihtakna tawh, Pasian launa tawh mihingte in a pilna ngah thei ding i hih leh koi banga Pasian zahtak thei ding hiam cih i lungngaih ciangin Paunak lian 16 sung, Paunak lian 16 a neu 6 khawng ahi zongin, tua ciang Paunak, Thuhilhkimna a lian 19 a neu 11te zong Lai Siangtho mun tampi ah Pasian kihta i cih pen tua banga lau a linna hi lo in a, itna tawh amah zahtakna hi cih Lai Siangtho sung pan in a, Pasian kammal sung pan kimu thei hi. In hih Pasian i kihtakna, Paunak a lian 16 a neu 6 ah bang ci hiam cih leh, Topa zahtakna pen siatna nusiatna hi ci. In version dang pawlkhatte ah hih Jehovah zahtakna pen mawhna siatna nusiatna hi ci-in a khiatna kibang napi in, Lai Siangtho khat le khat a gen dan a kitel zaw, i tel dan a baih zaw tuam om in teh ci ni. In Pasian kihta i cih pen i siatna pana na pusuahna, dawimangpa kiang pana Pasian kiangah amah thumang ding na kipiakna pen, tua pen Pasian kihtakna, Pasian launa hi. In tua leh hih Pasian bang Mangmuhna lian 13 a neu 7 sungah, Adventist ten i message bulpi thupi i sak mahmah lakah thum lakah khat a masa pen ahi, piangsakpa Pasian biakna zong tua zong na kihel in a, hih lai Paunak a lian 9 a neu 10 a pilna bulpi pen mah na hi hi. In tua leh Lai Siangtho in a mihingte in Pasian bia ding, Pasian bia ding ciangin hong sam hi leh, i kim i pam ah khanglui ngeina ah, Zogam ah Zo ngeina hi zong, hih Beltung Vut i cih ahi zongin Laipian biakna tampi om in a, biakna khempeuh in a amau zatdan, amau ngeina tuamtek biakpiak zia kinei hi. Ahi zongin a hih piangsakpa na biak leh aman, amah na biak nadinga hong nget, hong kalh, tuate na et ding kisam hi. Buddhist te bang hi leh, amau Pasian a itna tawh mi khat le khat tungah nek le dawn a nei lote a zong, a tagah te ahi zongin hih zi neih khawng ciangah a tat nai lote pen mopawi bawlsak ahi kei leh hih i Kawlten zan cin tua pen koi dan hi, a nuntak sungah khat vei pawi bawlsak suak mai ve maw? In sakol khawng, sakol khawng tuangsak in a pawl in na sek taka bawlsak tua pen mihaute in a amau kuhtu cin thupha bawlna in a mizawng daipamte tate a diakdiakin nungak tangvalte khawng amau lungnuam ta ding, amau kisak theih nading tua bangin a mihaute in piakkhiatna bawlsak uh hi. Ahi zongin a tua pen sia hi. Kisam zenzen hi, tua bang mizawngte a nei lo zawte huh ding cih bang hi tuan kei i cihna hi lo hangin a tua pen Pasian piangsakpa biakna i hong kalh hi masa zenzen lo hi. In tua leh piangsakpa Pasian i biakte koi banga bia thei ding hiam ci-in a Lai Siangtho i et ciangin a Johan a lian 4 a neu 23, 24te in a i sim ciangin a Pasian in kha ahih manin a a bia mite in a lungsim thuman le kha tawh bia ding hi. Aina thuman tawh bia cih cianga koici gen i tel thei dinga thuman i kei bang sang kah ding ka hih leh ai ke tangthu kuan ding ci pak nei. Tangthu kuan ding. Nai 9 kuan ding ci leh thuman taka ka pai ding aina. A thuman mi ka hih leh thuman taka pai ding, nai 9 lapa pai ding. In lawmte na semsem sam lo dia kuan loh ding la hi buang kei cin. Nai 9 le nai 10 a va pai leng zong a kuan mah Tedim lam khong tangtha Kawlgam a tam mahmah ci ni. In thuman mi na hih leh tua banga ama hong cih dan Hong theisiam na in ciang tua cih na in teh cih om loin, amah hong kalh dan, amah hong nget dan in ah na piak ding, biakpiakna na piak ding ahi hi. Tua pen na thumanna hi in ah, na nuntakna na kha tawh Pasian biak ding hi ci in ah, hih Mangmuhna a lian 2 a neu 10 te, Lai Siangtho thak sungah, nungzuipite ahi zongin mi siangtho tampite in ah Pasian thuman sangin ah, amau nuntakna uh a bei lawh mi tampi om hi. In na pumpi na sup lawh zongin, na neihsa khempeuh a bei lawh zongin tua pen Pasian itna nuntak tawh tungna na tel ding pen tua pen Pasian hong deihsak na hi hi. In hih Pasian zahtakna i cihte, pawlkhatte in ah, biakinn sung khawngah, Pasian zahtak mahmah le kilawm, om khekhe napi in ah, a taktak in ah, a pualam i tunte ahih kei leh a den mah ciangah, zehphi thei cin i mihing i te bel a kikhial thei veve hangin ah, tua pen Pasian zahtakna tawh, khat le khat na kisimawh ken cih bangin ah, Siampi Laibu a lian 25 a neu 4 te ahi zongin Pasian min tawh, khat le khat thuman kigen ding, zuau thu na kigen kei ding hi cih bangin ah Lai Siangtho, Timote masa a lian 4 a neu 4 te ahi zongin Lai Siangtho mun tampi ah gen hi. In Hosea a lian 10 a neu 7 ahi zongin Mate, tua bangin ah khat le khat tungah thuman i kigen ding, khat le khat a hang khat peuhpeuh tawh, mizawng le mihau ahi zongin a hang khat peuhpeuh tawh kinenniamna kisimmawhnate i neih het loh ding tua pen Pasian in hong gen hi. Bang hang hiam cih leh hih bangah eite kikalah, kideidana i vun a yawng, i vun melpuak a kibat lohnate ahi zongin, khat niam deuh, khat sang deuh, khat mualtung mi hi in ah, khat mualtung mi ahi zongin zanggam a om deuh cih bangin ah khat le khat kideidannate pen, i biak Pasian min tawh i beisak ding pen thupi hi. In mi tampite in ah tua bangin Pasian a biak uh teh, inn panin kuankhia in ah biakpiakna mun a tun ciangin ah Pasian bia kisai in ahi zongin ah Pasian zahtak, Pasian i biak ciang Pasian zahtakna tawh ei a diakin ah Tulsa pawlpi bang, US gam ah Adventist, Zomi Adventist a lian pen hi napi hang i biakpiakna hoih taka thu kingai sisia cih bang om thei lo. Bang hang hiam cih leh i biakpiakna, Habakuk a lian 2 a neu 10 in Pasian a biak, Pasian a biakinn siangtho mi khempeuh dai di in om in ta. Aina Pasian biakinn ah om in ah dai dide om. Pasian in ah na gamla ei nute pate hi leh khat veivei bel, mi nau a kah khawngte i beng ngam kisa e. Aina ei a te kahte kiphawk lo leuleu. Bang hang hiam cih leh a taktak naupangte kah ging khawng a cina a kap hi kei peuh leh khat veivei a kingeksak a a kah khawng pen i bil ah, music khum mahmahte sang ngaih zaw lai hi. In nupite bangin tel zaw deuh lai ding, violin ahih kei leh hih bangci dia, country music a hoih hiauhiau a, tayo tawh kimut hiauhiaute sang naupangte kah diaidiai, mumang kah khawng a bil uak, a bil khau a luai mahmah ding hi. Hih mah ta leh biakinn sungah Pasian i zahtakna tawh naupangte a kah phial leh zong nu le pate in ah, biakpiakna zahtak huaina i khualna in ah Pasian mai-ah, i khualna in ah a pualam khawng a pusuahpih deuh ahi zongin a taktak in ah, a tawntung ahi kei zong biakinn i pai ciang tua ci lo ding maw ci leng hong mangsa mu hi maw? In tua ciangin ah khat veivei pen, ahi thei a ci ni tawh i et ding zong kisam. Pu Siama in bel, naupangte nung a nu gil sungah om laitak nangawn biakinn a pai ding tawng pau lo ding, kamcip ding, tua zong zui zo leng hi mah. Ahi zongin ah hih naupang pawlkhat pen amah a ci ni tawh geh Tulsa kong tun cil lai ua biakinn lui first Tulsa kikhop lai bang Siankhualte pawl bang, pulpit ah kah kei ve maw? Na mit khan mu lai ding. Tu zong pulpit ah ta naupangte ut om lele. Tun Siankhual pulpit ah va ko cin sawl leuteh na ngah tak maw le dollar 100 hong khau ngah. In tua pen na pua amau theih gual tawh om. In tua tai lo ding cih zong hi kei khin lo, a hang tua tawh i feeling, biakinn a zahtak huan a bei ding pen i theng kul. In, inn pan ahi zong mawtaw tungah gen leng, tuate a kum hong cinteh na gen kei zongin nak theih lo lel uh hi. In bangmah thei, kithuhilh thei nai lo ciang gual bel naupang om. In khat veivei bang i biakinn sungah thu kigen bang maih tawh, kei bang vive zong mi kitam veve hinteh, maih tawh kigen hang kei bang ka zak loh tam ahi ve. In tua pen i kima teng kiho le kiza lo hiau thei hi. In a taktak in ah i biakinn ah tua bangah thumanpha khat i lungsim ah i laklut theih nading, i nuntakna i zat theih nading a gamlumna tawh ahi zongin a dang, i aa zong hong luaisak ziatna tampi om hi. Hih bangah i gen ciangah biakinn ah kampau lo ding, kihua lo ding, a ci pah i hi kei a, a zah tawh a khuai theithei a i zat ding kisam. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sungah, biakpiakna tawh kisai puansilh nikten zia ding nangawn siampite in tua bangin hih ding in ah, a lutte tua ding hi, tua bang puansilh ding hi. Ei na in ei kilawmsak bang hi loin Pasian in lampi suai sitset in ganan tuat bangah pongti ni om. In sangkai in ken kei theih dan hong tuan ning cih bang om lo. Na khempeuh na dok ding ahi lo, koici dawh ding, na khempeuh pongti ni om e. Ei na in Pasian in na khempeuh soihsa na koih diudeu hi. In ei man i hoihsak tawm gentehna in, Pasian mante i zat ngei loh, Jehovah biate i zat ngei loh, biakpiakna ngeinate hi phial zongin tua pen nu le paten i kidop ding kisam hi. In, i nisim nuntakna 7 days i hih pongmawk hangin ah, a kuamah peuh ci ni, a kici zaw sang ding om lo. Pawlpi mite, nute, pate, nungakte, tangvalte, upate dong. Gamdang i tunteh ZCF sungah, ZCF hi cihte Sunday tang sungah kibual tek hi hang. In tua Sunday tang pawlpi pan na tampi biakpiak zang ngeinate tuate i feeling mahmah tampi hong zap in ah, in tua pen 7 day pawlpi sungah kitunpih in a taktak in ah tua in ah mawhna hih pah loh hang tampi khial nading hong tonpih hi. Pasian i zahtakna a bei pah loh hang kim le paam i huzapna kiam hi. Tua ahih manin ah a diakdiak a Kawlgam a om lai 7 Day Adventist te sang mun dang a tungte pen, min bangci dia tuisuak hong sa e, gen nop hong sa zaw. Ai dia tuisuak ci ding hiam, piawh zaw deuh ci ding hiam? Tuisuak i cih ciangah, a hoih lam tawh kibang lua in ah. Tui tawh i gentehna pen bang hiam, lenggah tawh, lenggah tui tawh, tui gawm le teh tui mah, lenggah tui mah hi peuh e. Zu tawh na gawm leh zu mah hi in, peng zaw deuh cih dan e. In mun khempeuh ah kitak kawikawi, kizep thei kawikawi tua pen i biakpiak na ngeina hi lo. Tua bang i cih ciang inn lam bang ahih leh kei bang Tedim ah ka neu i Siamah Vung Lian tawh bel ko ki classmate, kei ka classmate Siamah Didim te khawng in thei ding hi. Ci na den, ci na den ahih ciangah kikhop gen loh sangkah nangawn kum khat ah hih lam bang hi leh ka khawcheng, ciang khawcheng pih ngei lo ding. Hi na kum khat ah, kha 9 kha 10 bang sang kikah lakah kei kha 3 kha 4 ci nai den kei, nak sisa, dam sunsun leng nak sisa ciah hi den kei. In dam lo mahmah. Tua pen i dam loh nangawn i gim mahmah ciang lo bawk biakinn kipai tangtang. Tua lamte i dam sitset nangawn pen tha de, tuni tha de. Ai na, vai thupi khat om leh, khuapawi, bang pawi khat, meltheihte zin le leng khat om leh, tuni, nipi ni e, ka biakpiak ni e ci om lo in ah, kipai lel hi. In tua pen, Pasian biakpiakna pan na taikhiat pah lo hang, damdam a hon ci pheiphei lai, laituite a lawmnu, kamsiam pian ai dia. Hih sungah laituite om buang hang maw tua. A lawmnu, tei pian. Khuakzang veve hi lo dia. In, na tua cih inla, na tua cih inla. Tua khit teh na tua cih pak ve. U Thang, i meh na tok pak ve. Tua na man ciang i naunawi na nong bawl pak dia. Sawl phei phei hi tua kai ve. Tawpna teh amah zong a thuak zawhna cin nawn lo. Le hon ci phei phei kei ve ci. In tua dan a damdam a hon i siatna hong tun pah lo hang. I zom pai. Sabbath ni a muan dang a va pai ahih kei leh thu khat peuhpeuh mi biakinn a va pai. Pawi va sim. Tuate na damdam a Sabbath ni sianthona pen damdam hong peng saksak, hong peng saksak in. A taktak a tu laitak a bangzah ta peng i hiam i cih leh, tu laitak a nupi papi teng om kei leh Seven Day, tua i taten i khangnoten youth gual Lai Siangtho amau le amau a lihla om het lo ding hi. In tua pen bangzah ta i tate ding lauhuai hiam ci. Thuhilhkikna sung khawng en le hang, tua ciang Joshua a lian 1 pan a lian 6 kikal bang en leng hih Israel mite in note hong bawl Pasian in note hong gupkhiatna thu pen na tu na ta khang ua leitung bup in gupkhiatna ngan ta ding. Na hilhsawn, na gensawn ding hi. Amaute a dingin tua pen na hilhsawn, a khangkhang in na hilhsawn ding hi cin. Ei hilhsawn cih tha ei om kei leng innkuante khat vei bang pate om kei leh innkuante kikhawm lo ding ahi hiau hun tam mahmah hi. Bang hang hiam cih leh tua pen innkuan sungah i kithunun cia, i kihuzap cia tampi kiam hi. Tua hangin ah a midangte lakah i khuavak tang thei lo. In i thugente zong hoih mah. In pawl dang ei sung khawng, Tuiphum sung khawng zong eimah Seven Day te mah bang phekphek lele a hang amau a mi lungkim nading, mi nuamsak nading nang halleluiah cici ding in ah, tu laitak bang hong hi in ah pa lohpite bang pulpit mai pan phat kei ding hi kei lang mai nipite thang ngah mahmah ding ve. Ai na. Ahi kei leh Nu Vung bang phat kei, tua ci, tua ci, tua hi, ci hi ci leng. Amah i kikhop pahpah ding, kikhop ciang a mai, a nunggual sang a mai lam tut ding hong, hong lawp zaw ding. In, midangte na hi leh tua banga, mi i biakpiakna i hang, mi bia, mi maitang zahtak ci dia. In, Pasian biakna ah mite maitang zahtakna hi lo in ah, Pasian mite a hau, a zawng, a pil, a niam, a vek a mawh nei ahih manin Pasian in tua banga maitang zahtak nei lo. Tua mah banga ei mihing, Pasian mandate in zong mi khat le khat kimaizang taktakna, tua ci diak e, tua ci e ci a om loh ding pen, nungzuite ahi zongin, makaite lak ahi zongin ah, nakpi taka i kidop ding thupi hi. Bang hang hiam cih leh tua bang i hihnate khialhna tawh a kibat loh hang, Pasian deihna tawh kituak lo ahih manin ah, i khuavak tang thei lo. Bang hang hiam cih leh mite in ah, i thugente, i thuhilhnate, i Lai Siangtho simnate a ngen loin, i gamtat zia, i thuvaihawm zia, i om ziate a mu na hi, na en zo na hi. Eite lakah Pasian i zahtakna tawh, tua bangin ah, mihing mai en loin ah, i tate, i tute lakah zong hih gentehna in ah thu hoih lo khat peuhpeuh. Zomite pen mite lakah bang hanga hih ci sai hak hiam cih leh, i zawn man zong hi thu khat ah. In minam dangte ahih leh, a hauh pah lialua lo hang, inn lam zia. Zo inn pah phot pen kei bang a na lap kha pawl ci dia. Zo inn, tabawa khanglui inn teng iat a na lap kha hi na, tua banga khan tam khol lo. In, thu khat peuh i gen ciang i an nek, innkuan kim hun ci-in ah sabuai tung khawng kikhat, kithuhilhna, kitaina. Nu le pate din bel kithuhilhna ven cin maw, tate di kitaina pen sabuai kim ah kizangin a na khempeuh a neu a lian zak a kigen ahih manin thusia thupha in, tua pen i tate tungah tuate idea a na tuantuan. In, naupang note Siankhual bang khat veivei tun bel deih nawn ken, nidang ken lai blank paper khat, laibu plaza uh khat puaksakin lai atsakin. Tua a lai at kawmkawm amah noi zelin, ei a ngen zelin, pulpit lam en zelin. Inn tunte thu tampi hong gen kik thei uh. In amau, ei thugente a na thusim lo, hong en, hong awlmawh kei uh i ci hang. a kimawl khawm vua, nu le pate thugen khempeuh naupangte in khuak vua, amau naupangte khuak pen bang, tape recorder, i tape khanglui tu lamte om nawn kei, nidang a i cassette te a khui lot om in a, tua teng ah na kipipi na kituentuen e. Hi mawk ahih ciangin tua pen nu le pate in zong pawlpi sungah a mun khempeuh a Zomite i om nak le i kilem theih lohna pen i innkuan sung thuhilh zia, kampau zia, a sia pat ta hang a ci i hih loh hangin a, koi ciang naupangte kiang gen ding hiam? Thupha amau hih mi khat peuhpeuh i gamtatna hih hoih ei, hih hoih kei ci-a i vat thukhen pahpahnate ahi zongin naupangte kiangah i genkhak loh ding tampi kidophuai hi. Tuate i gen sangin ah Pasian hong itna, Pasian in hih gam khangto US i tun ciang deuhdeuh bangah nakpi taka kidophuai. Pasian itnate tampi i gen zaw ding thupi hi. In biakna sang i kahsak zo kei phial zongin ah i hun hong i ngah simin ah, Pasian zahtakna, Pasian thu tawh kisai thute Facebook, YouTube pan a mi man ahih kei leh mi hatah comment teng khawng na et et sangin Pasian thugenna khawng simsi, hong ngaingai lecin na wifi khawng tawh Pasian thugenna hong lette amau automatic a biruat nang na gen man kei zong a na lut ding hi zel. In game teng na honsaksak le automatic a tua teng na lutlut ding hi zel hi. In tua pen ta naupangte i pattahna nakpi takin a kidophuai hi. Bang hang hiam cih leh, hih Mangkangte khawng amau tuhunte biakna Khristian kician taktak a na tam nawn khol loh uh hang, amau leitung bup phial a Khristian hong puakte hi in ah, ei tawh kitehna, ei a khang khatna, ei khang a khang nihna hi pan in, Zomite nakpi takin ah i kipuahphat kei lai. Diakdiakin Seventh Day Adventist te nakpi tak innkuan sungah kipattah zia, Pasian thu tawh kipattah zia i hanciam kei leh mangthang baih mahmah ding hi hang. Bang hang hiam cih leh ci le sa deihna, leitung ngeinate in ah i lungsim luah ahih manin i kampaunate i naupangte lungsim luah in ah thu i gen hang kuaman hong awlmawh nawn, hong sang thei lo. Thupha na gen zong mi khat peuh in ah gen sawn ding, comment ding tampi nei hi. Bang hang hiam cih leh, innkuan sungah i kipattahna hoih lo ahih ciangah na khempeuh a pha mu thei lo. Ai dia, in tua dan lungsim i neih loh nading, naupangte kiang Pasian zahtak nading. Kei bang i tu ciang Tulsa ka om a na kan sak bang hiam cih leh, ka bangmah neih lohte, ka nasepte hi lo in ah, nung kum Halloween ding ciangah, Halloween ni hiam khat ah i sangpan hong ciah hiauhiau in, "Happy Halloween, Happy Halloween," ci-in hong sa. Tua pen tuni dong ka thangpai hih pen na sa mahmah ka hi, koi banga hih pen koi ci lehdo ding ka hiam? Pasian thu biakna sangah thakhat thu ka hei pah hang zong koi ci ding hiam? Idea pen nak kip lo mahmah ta hi maw? Christmas sungin khat vei bek Christmas bawl ni a ci hi lo. A limlim a Jesu thu, Khristiante biakpiakna hih Thanksgiving khong, Halloween i cih pen a taktak a ei in Khristiante tampi in a zat hanga, sikhate, a beisa misite khate, pupa khate hong hawh dingin ah tua ni a khan pawi uh. Sikha pawi, dawi pawi maw, dawi pawi hi mawk in Happy Halloween ci hong sak hiauhiau pen tuni dong ka nasep kawm bang tua phawk kha leng ka heh suak in khawl khi pen koi ci ding hiam, idea pau nai lo kai ve. In advice bang hong pia thei bang om leh ut mahmah. In koi ci ni ta hi ding hiam, i lung naupang i ciangah thu deihtaka i va gen pih ding a la, amah a ban tawh nai lo tawh la kei bang. A hang, tua bangah en i kigen thei ta, ei i cih ciang i zekai tam Sia Lian Pau bangin ah, nung lam in ah, okay, koi teng om lai ta. A Hara kha nga sang a om lai ua hong pai a, a gen, ka keu a gen khat ka pil kham lai. In, naupangte tangval lai ta nei leng bel pai pattah zo mahmah ning ka ci hang. Baih tuan kei tun ta a nei kik, tun zi a nei kik ding hi leng, Tangval lai hin tun zi a nei hi leng naupang pattah dan ding tun thei pan hi ci pan lai e. Hin Sia Lian pa bang, ei muhna Seventh Day Adventist te muhna, ama pumpi kicing hi cihna hi lo in, sangsia hihna le Pasian a upna tawh kituak in a naupang pattahna khong kei bang ka muan mahmah hi napi in amau tua na ci lai in naupangte mahmah tungah gam i piak theih Pasian in i suan i khak i tu i tate tungah gam piak ding a hong deih hong kalpih in a upna biakpiakna man hi in a, inn le lo sum le pai dollar na piak hang tua pen pantakhiat lecin ni khat thu ahi kei le kum khat kum nih sungah amau a bei pah lo hang amau siatna a tung thei lua hi. In, nunga ka news sim khat, mihau khat in amau millionaire hi na, tua a lawmpa zong company nei, aman zong company nei, a kum tam khit ua kiteng hi na, tapa khat nei na, a tapa uh pen kum 14 khawng a phak pana credit card pia hi na, tua tawh aman a ut bangbang zang thei hi na, inn zong leisak, tua ciang mawtaw a deih bangbang leisak, inn na a kisam bangmah om lo, a deih bangbang, a deih zahzah zang thei in tua tawh om to in a tawpnate lawmpa zatui sa in a lawmte tawh zan zukhampi mi guk khawng mawtaw sungah kihen in tua tawh a tai uh teh khua sungah mi puan thakhat thu a san vat in amau mawtaw li khawng tut nanga guk bang kihen uh ahih cianga tua bek tham lo a zukham khin uh ahih cianga brake pau in a kitaihpihte uh mi li khawng thakhat thu a si in amah pen a langlamte a i phial zong a Sydney a thukhen Sydney te na sa mahmah heh. In tua pen mi awlmawh lo a nu a pa in a pattah khialh zia Sydney te bang na kheh mahmah zia nui a cih nang uh thei lo thangpai mahmah. In i cihte tua banga nu le pate in tate a ding gam hi lo in a piangsak pa na piak, na biakna, biakpiakna man tua pen na piak ding Pasian hong lamet na hi hi. Leitung i nuntak sungin Kawlgam i om lai in zong nasep nei lo aina khat veivei bang ngaihsun leng lamdang hi. Pasian in zawng leng zawng mahmah ngau mahmah lo khumite in zong a nek a khawsa uh a kham hi tuan lo aina supzongte in zong a taktaka a zonsa teng uh a kham ding hi tuan lo napi in kinungta. In hih lam i tun cianga sum le pai nak het lua in a taktaka naupangte bang nu le pa in dawn man lo in na kisepsan in a khat veivei tua tuate ngaihsun leng hong tung ding mailam hun tomno sungah in i khitui ding a vawhvawh i lam tua pen nu le pate in i ngaihsun mahmah ding kisam. In Pasian thu tawh thu khat Pasian thu zong gen nai kei. Nitak nai lang tun baih ding nangawn baih lo thu hoih khat peuhpeuh a sia lam khat peuhpeuh pen baih lam in zuih baih. In i tate i va ukuk thu mangin maw tua cin maw ci i va ukuk sang ei guak mun khata ei lunglut khat tawh tut ziauziau ding baih lam zaw hi. In Pasian thu i cih tate uh zong in a tate nangawn dot mai man lo a Lai Siangtho bang hi pian in lawmte thuksa khawng meisa khawng a na lawng kha zong tampi om. In i Pasian thu in a tu lian i dinmun a huzap ding tua pen kisam hi. Mite in a ei gen na um lo in a i gamtat i luhek ziate hong in ahih manin a i Pasian min mite lakah a thangsak mimal khat ciat i suah theih ding thupi hi. In zuau gen lo ding, mi gensia lo ding, na lawmte it ding na hi aw ci pongmawk ding in a i nu le pate in tate muhna mi khawng i gen siasia le tuate tua ci. In Sia Lian Pau pau khat ka khu a gensia hi lo a sia gen hi ung cih zong kul suan se lo maw. In naupangte zakna i zak munmun i bil ah lut hi. I lungsimah i khuakah i siu hi. I si sungah lut ahih ciang tua pen i nuntakna kizangkhia ahih manin naupangte zakah thu tampi gen loh ding kisam. Tua cianga innkuan tampi tu hun teh internet khet ahih mah banga family Viber cih khawng om ta ci ni, family Facebook khawng om in tuate sungah na tampi ka ta in tun bang en hiam, koici et hiam cih nakpi takah i control kul hi. Bang hang hiam cih leh nang na hilh kei, na control kei leh hoih lak internet pana mi tam, mite na control ding hi lel. Ahih manin ah i hun neihsun biakpiakna, biakinn pai nang, biakinn sungah i tut sung bek biakpiakna hi lo in ah, i nuntak sung, i nasepna, i hawh i ciahna, lawmte pawlkhat bangin gen in ah, tua ko ka sepna uh ah tua ci tua ci hi ven, no na lawmte uh tua ci tua ci hi ven cia, ka omna lui khawng gen om thei e. Min i biakpiak ciang i kisep dan, ahih kei leh biakinn pai dan hong en loin, i nasep laitak a, gim mahmah laitak khawng a, supervisor te khawng in, nasep makaite, naseppihte in puak bak a hong cihte, koici dawn hiam cih khawng a i upna hong test uh hi thong na hi. In, tua pen nakpi taka kidawp kul. In, biakpiakna tawh biakinn pongman kah tawh hi lo in ah, i tate tung mahmah i upna, Pasian zahtakna, in siatna pana a paikhiat theih nading uh Pasian in amaute a deihsak lampi tua pen i lamlah theih ding thupi hi. In, mailam ah zong i hun i ngah leh hih naupangte koici pahtah thei ding. In, gentehna in, hun awng Vesper khawng ahih kei leh hun khat peuhpeuh ah hih naupangte thugen kisinna ahih kei zong, Bible Lai Siangtho kikupna, kinialna cih dan amau a lunglut thei ding khang tulai i amau muhna tawh kituak khangnote muh dan a Lai Siangtho a thalawp huai a koici theih ding. In, hun kilaihna tawh kituak a, lampi thak, nilan thak i zon theih ding kisam hi. In, hih naupangte kiangah Pasian thu bek loin i ngeina kipte, Pasian thu tawh kituak ngeina i cih tak zongah Zomi Nam Ni 20 ni le February 20 ni le Zomi biakpiak ni hawh kituak le tua paisak veve ding ci hi lo in ah, a kituak Pasian deihna tawh kituak ngeina kipte, ngeina hoihte, tuate zong i deih ding, i theihsak, i sinsak ding kisam hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah vangam dongah minam khempeuh in tawh amah bia dinga a deih hi. Bang hang hiam cih leh i ngeina minam khat le khat, a vom le kangte nangawn i ngeina kibang lo napi in kilem kithutuak a i om theih pen Pasian i upna hi in ah, amau tuate hi, ei tuate hi hang, ta thupi kei, amau tawm le en zo ni cihte hi lo in ah, kilemna, ki-itna tawh Pasian hong piak, Pasian i sutna tawh ama i itna, kilemnate i nisim nuntakna i zat theih ding kisam hi. In ah, teci pang nuam khawng i om leh, na kiging pian un la maw, tente khat khawng in tuiphum thakte bang pai thei leh, amau gen nop bangbang, minute 5 ta bang hon pia, amau lawmna tawh zak in ah hon pia thei leng hi ci hi in ah, ahi zong tuni kuamah hong kihel thei lo manin ah, i mailam ah amau a ding hun a tuamin ngaihsutsak ni in ah, naupangte, khangnote, nu le pa in ah tua ciang tawh i dinkhawl ahih kei leh pha zo ing e ci lo in ah, ei bek hi lo in i tate kiangah i upna pulak ding, ka tate kiangah ka upna Seven Day Doctrine, Lai Siangtho kituak mahmah cia ka zuih hi buang, ka kibaptaina, ka kituiphumna hi buang ahih teh ka tate kiangah Lai Siangtho kuppih ding hi leng bangteng ka kuppih peuh tam cih nakpi. Tua in ah na genpih pah la nang le nang tampi Pasian kammal hong zongsak, hong musak ding hi. In, khangno, tua bang i gente khangnote i paneu in tua dan gen ci hi lo in ah, i lungsim i picin theih nading, Pasian lamah zungthuk i khak theih nading tua pen thupi hi. In, pawlpi sungah khangnote hi leh music lam ahi zongin, hih fellowship gualnopna lamah ama mun, ama department tawh kituak a tua awtte, a omte pen i zat siam ding, i zek siam ding, khat thanemna, khat i thalawpnate, nang ate thupi kei, ken tuate khawng thupi ka sak hi kei cih bang om thei tuan lo in, lasa thei, nungzuite hun lai zong thuhilh thei, Pasian thugente zong thuhilh siam, nan cidan damsak theite cih bangin ah Kha Siangtho talent sel piak tampi om mah bangin ah, tu hunte zong mi i thanemna ahih kei leh i hoih lohna hong gengen a mah leh, kipuahphat ding hong deih. Ka kipuahphat ding om ahi mah ve maw? Bang hiam cih leh, Khat veivei mihing i te ei le ei kimu lo thei hi. Limlang khawng i ki-et ciang, i tangsiat khawng kimu vivu napi in i lungsim puakte kimu khol lo ve. In zan bang i mut cin pian le tawm bang ngo zaw deuh ing ci pian in hi kisa mahmah. In i thanemnate innkuante zong gen khol lo. In mi kim le pam in tua bang inah i thanemna a nechet ung kipuala gamte zong i kipuahpuah thei ding tua pen thupi hi. In khat thangahna, khat thalawpna ahi, i Kha Siangtho silpiak, kha silpiak, i meivakte kisumihsak loh, kipaihsak loh inah, kuangkhawm a, a kikai liailiai ding inah Pasian hong deih hi. In ama hong piak, Pasian hong piak, Pasian zahtakna tawh khat le khat kizahtak a, hih nang pil kei lua ci ena, nang neltak tua ci hai lua teh cih bang inah, khat le khat kisimmawhnate, Pasian bia, piangsaksa Pa Pasian a bia mite kampau mukpak lo ding inah Lai Siangtho in hong awi, hong deih lo ahih man inah ki-it siam a, kuamah peuh ki-it siam a, vantunga kilem ding, vantunga omkhawm dingte hi mawk ahih ciang inah. Hun khat lai inah, Sia Kenneth Singawn a sang kan, a sang naupangte in gilo sa lua dan ahi ve. In vantung gam Sia Kenneth tawh ka kituah le kei kileh keng ning a ci bang om dan ahi ve. In i cihte tua pen i a taktaka mi khat peuh in ei cini tawh, ei a sentana Sia Lianno, Sia Titi Lianno cih dana mi khat in nang standard tana hong siat san zong hi thei. Kei bang Sia Kenneth tua banga mi gilo laka sayan a ka hel ding laka a pa sam lo cini maw, Zomi laka. In 94, 97 kikal khawng Mizo gamah, sumsang in ka pai leh, border an huanpi ngai he. Luansen pate tawh border an huanpi a ngah in, tua pen ka pa ci zen. In ka pi uh ko hostel border sanga an huan hi na. Ka sang uh pen Home Mission cin, tua sang pen Aizawl khuapi sungah sang hoih pen pawla top 10 a pa den, kum sima, high school hong letmat hoih den in, sum zong tampi la uh in, siate zong hoih, hong sayan hoih, cia sang minthang Aizawl a sang tampi, high school sang tampi, private sang tampi lakah a minthang pen hi na, sang a minthan mah banga ka pi, ka boss pi nu suak ve, siapipa, a sang nei bel siapipa Muante ahi na, a thusaipi pen a nu ahi ve. In amah minthang mawk ahih ciangin amah zong Aizawl khuabup ah pitek gilo a nambat khat a minthang hi zen ahi. Daipam bangmah nei lo khat hileh kuaman thei kha lo ding hang. Amau mi khempeuh theih hi mawk ahih ciangin thunuam lua kisa, kei hong it lua, Lianpu kuhva va lei rawh ci den kei, kunza va lei in, Lianpu, meizial va lei rawh ci den kei. Ei khasum tana kisem in. Ka cihte mi khat le khat, mi khat in gilo a sak mahmah zong, tasa pian mi kikhol lo nei thei. A tuat a taktaka a tate tungah gilo, a mawk git lo hi lo in a lungsim kituak thei lo ci mai dei a. A tate in amah deih banga amah, lungkim taka thu khat peuhpeuh hoih i sak a kibat lo, bang hang a ei hoih i sak kibang lo thei hiam? Ahi na, khat le khat kikum siam a, piahtana om leh tua tawh, khau kisut banga kikang pahte ta ding, zawh mateng kang ding ci hi lo hi na. Tua leh amau bang hang kang thei. Amau ei hong koi ci maw. No koi nong tua ci maw, ko lam hong pai leute ko zong hon ci maw, hong hi ci maw hi hong. Ahi na, khat le khat thu kikum a i gel siam ding tua pen thupi hi. Khat veivei, ngaihsutna kibang lo om ciang hi na, mihon, mipi lakah, kei cih bek, kei a bek man cih zong hi tuan lo hi na, koi cih bek hoih ding hiam. In, thu hoih, thuman bek tawh i kalsuan le zong mawhmaisak, mawhmaina om lo hi. Ei mihingte pen, a man het lo, a khialpi mah i hih man, i hihna laitak nangawn in, i Topa in i khialhnate, hong en lo in a, hong maisak mah bangin a khat le khat zong, mihing i hih manin a khial thei, a khial ngei lo kuamah kiom lo in kimaisak a, kam khangluite in lei le ha zong kipiate cih bang bangin a, kam hoih, lo, mi bil a, a na kha vilvel a om khate zong, khat le khat kimaisak, kithum, kithum a i kimaisak ding. Mihingte in ah i mawhna i kimaisak loh hang i kibawlkhial, i khialhnate kimaisak thei hi hang. In ka khialhna hong thum in, hong maisak nuam ing kici phial ding ahi na. Hi lo dia lopi. In kei bang tua dan a ka ci om ngei hi. In tua dan in i siangtakin khat le khat kigen le hang. In haksa het lo. In tua laitak pen kei i ka lungsim, ka lungtom laitak tek tua, ka om nuam lo tua, tua kina, tua hangin tua ci, tua ci. Aina, i khat le khat, i lungsim takpi tawh, Pasian bia ci pung mawk a, lungsim kuhpi, lungsim theppi tawh, biakinn a pai lo a, in Pasian in biakpiakna sangin a, thumanna, itna deih zaw hi. In Pasian biak ma tua khat le khat kilungkim lohnate, innkuan sung, innkuan sung nangawn khat vivi, a pai dai, a pai baih ding le pai hak ding bang tawh zong kikhop kuan kisalh gaga om thei hi. In tuate, cildam tawh val ding in ah. In nang thanem nang kha lam bek hi lo, leitungah nang thanemna pen na phaitamte, inn nuaite kuamah hong zang lo in ah, na zite, kei naupangte, nang lo mahmah ni a naupangte hong kibawl se zen e. A gilkial lah hi lo. A cina hiam ci leng lah hi lo. In i thanem nading kha lam ah, ci le sa, ei thanem nang, ei kian nang in ah, dawimangpa nang hong zat theih kei leh na giate hong zang, na giate a zat theih kei leh, na veng na pam hong zang. Khangnote thadah nading, thanem nading, musicte thanem nading a, pawlpi makaite zong zang thei, nupite thanem nading a tangvalte khong zong zang thei. Aina, in zetna i cih pen a munmun pan dawimangpan ama khut zat ding na tampi nei hi. In tuate i nisim nuntakna, tua in Pasian tawh ka kizopna hong susia ding hiam, thakhat thu in ah, a susia lo tawh a kipat hang damdam in hong kai in ah, siatna kitung zel hi. In i nisim nuntakna, Pasian hong piak pilna, pilna kipatna hi. Pasian zahtakna, Pasian i zahtakna tawh, siatna sung pan, gitlohna sung pan in i paikhiat ding tua pen Pasian hong deih, Pasian hong kalh hi. Bang hang hiam cih leh tua na paikhiat nop kei leh Pasian a ding bangmah supna maina om lo, nang a sum hi lel. In Pasian a pen baihla mahmah. Tuni bel, pai ngei, tangtha kuan ngeingei ding cih bang. Vaipa sung hong tua ci ding, tua ci ding. A pai lote bel kinakzak mahmah, kinakzak dah mahmah ding hi cih bang Pasian a om lo hi. In nang Pasian thuhilhna pen hong gen khin, hong hilh khin. In nang ama thu na man nop kei leh nang si ding. Ama thu nungta ding. Tua hi lel lai. Pasian in mihingte tua ci lel lai, tua ci lel lai cih bang om thei lo. Mi khempeuh ama ut, amau khensatna tawh a nungta thei ding, a vaihawm thei ding hong gel hang, nang amah na zuih leh nang nungta ding, na zuih kei leh nang si ding, tua hi lel hi. In Malakhi a lian 3 a neu 6te khawng sim leng Pasian a pen, a mi tam tawh zong hi khin lo. Lam, bang le bang le khel kik mai nei cih zong om thei tuan lo. In zani tawh tuni a tawntungin Pasian kip den ahih manin ah, ama hong sapna, ama pilnate ama kiang pan i ngah theih nadingin ah, koi bangin ah, Topa nang hong zahtak thei ding ka hiam, ka tate tungah nangmah hong zahtakna in ah koi bangin huzap thei ding ka hiam ci-in ah, nisimin thathak i lak ding tua pen kihanthawn nuam hang. In khimkhim den in ah mu veng in ah, teci a pang nuam hiam ah, tun mu nawn khang in ah, i hun om laite chairman pa kiang ap ni in ah, a man zaksak ding, mai hun gelnate ahi zongin, tua ciang, hun hong piak nop, hong hon nop nai le zong, chairman te hun ah, i hun om laite a ap hi ni, lungdam. Lungdam mahmah ei. Pa Neu thugen zak a nop sa na hi uh a, ahih kei leh mi tawm lua kiho lo na hi uh a, dai tak uh ci. Thupi mate, innkuan thu ahi zongin, naupang pattah ding thu zongin, Pasian thu, Pasian thu in ah, Pasian thu hi mate, Pasian thu lo ngal thupi om lo mate. Tawntung nuntakna i ngah nadingin ah Pasian thu mah hi in ah, lungdam hang Pa Neu tungah, tu-in ah makaite tung pan gen nop bangbang om ahi zongin hun a pia hi ni. Ka na zing ciang thu zaksa nuam lo deih takte nitak zasak ning maw. I hun tom thei ding deih takte. Ena, sawt lo in ah, mai nipi kal sungin ah church board kitu kik in tua sungah kikup ding a thupi penpen ah Christmas bawl ding bawl lo ding cihte maw. Ena, tate ngaihsun zing ciang bang khat sungah zong i bulin sungah zong dente nen leu cin ang suak in zing ciang hoih tang sim leu cin maw. Tate bang hi lai-a kikup ding nih. Tate mai kum a ding program December pan a December kik dong mate. I program ding te bangte hel ding. Pawlkhat i vaipa sungah bel innkuan thu khawng tampipi gen leng ci khawng maw. Vaipa sungah gen ding hi tangah subawm a khia ding in ah, ken a cian en ding in ah, ang suai ding e. Tua ni tua kha, tua kha ni tua hih ding. Tua hun in ah khangnote ding in ah ci khawng. Tua hun ah effort pet tua na ca gel thei ding ding e. Vaipa bel thu nautang ci mai ni maw, thu a kisim lo ci mai ni. Thu in sim leng ah, in an zong kin zo lo ding maw, i zong kimu thei lo ding hun tampi tak om e cia. Cim phawng. A tua dia tua hi. Ina ka gen nop tuni tak diakdiak ina, ina kong gen pak na khatna, tua kum bei sunga activity pawlkhat Christmas bawl ni le kum thak bawl ding maw. Tua bawl le bawl lo ding, tua kikup ding, tua church board te tuni pekal sung kum tua khan gen nuam ing tua khe takte. Biakinn vai tawh kisai in ah, tua takin ah a gede phone line, zan zong phone line tawh, i tak kimu hi tang pai in ah. Tua khe takte tua alarm ging pen zong. Bang ya, alarm bang ya, a min a company min thei keng in ah, mangngilh pak in ah. Tate kimu in ah, Monday zing ciang, Monday ni tak ciang a, hih phone line, biakinn phone line hong setsak ding tawh, alarm hong ging ding in. Ya tangko pen alarm ging tak ciang a, buaina om leh, phone response ing a, Pa Kim le Sawm Nang min ka piak hi in ah phone. Zan kim khawng in ah inn a kilut leh, system te nang sam lian in ah, Pa Kim maw Sawm Nang khat a dian kul hi ta maw. Ci dan e, tavuan upa sa kipiak dan. Upa ci pen tua te dan e maw. A taka a nuam hi khol lo in ah, mi a dik sila. Mate, tua khat, tua khe takte, te zong lawmte in ah, i camera system ahi laitak, tu lian ahi laitak uh in ah, buaibuai in bang ciang tung hiam thei lo maw. I camera pen khat veng ken nai lo ci mai ni, pualam camera. A taka hi tang a, i te khat khawng nih khawng, i khante sung koih lai na hoih zaw ding a taka. Kikhop laitak khawng et ding om lo zaw in ah, hua khan sung bang bang hi hiam ci khawng maw. I nau, i tangvalte khawng na hi thial na kimu thial thial zatang khawng na khak khak maw le cihte zong et ding hi zaw ve. Ci khawng patah, lungsim patah huai maw. Ina, mai kum ciangin, kuamah na sum bawm sum bangbang khe cian pian om kei, mai kum ciangin ah effort bangzah nei di, bangzah vei nei nuam a nga. Tu kum bang nipi nih sau i sak le zong, nipi khat khat vei, tate a kite nipi khat khat vei, ci bang. Speaker ding kua sam nuam cihte maw, idea tuamtuam. Tun i vengpa Lian Neu kisam khin. In mai kum ciang kua sam ding cihte zong, tu bang khon a sung tuan khol ding nei ua. Ina te i camp vai zong, sia le ne na tu kum ko a ning ning kung vai hawm uh ina, mai kum tak ciang a, Tulsa te a tawng lau in cina. Ta zong upate na, camp i pai tak ciang a, speaker ding kua ding cik na gel khol le cin. Ko belong gel keng tu hi a, sing kisia sang nang tu hi a nong in. No gel teng pen kei ung sap in ken a si hang suai sak ding ina. Ta pen print khit ina camping pai ding hi ziau maw. I budget pen Friday ni kick off ken ken in tu teng i fund kiam zaw ding maw. Friday i fund teng tawh camp a kipai ve. Tua hi na mi tawm khawm semsem le a i camp fund tawm semsem ding. I budget kicin kei leh mimal a sum piak ding hi ta maw. Tu kum bang bel a senpi lua. Teng pan a i fund tawh teng ia ut teng pai, ut lo teng pai lo hi ziau lo mate. Tua pen senpi mahmah hi ve. Tua khat. Tua khit takte i worship program i dan i tawn dan i biakinn worship zong suai kei ding ci hun khangnote na hun sau lua, hun sau lua ci tak cianga suai kei ding bang teng khian zong bang teng pai ding ci maw. In tu tunga church board ah zong kikum kha ding hi ung. Tua manin ah thu na ka zong la. Pasian thu ngen leng ahi lah khat zom lo ci tu tung tang bang mu kai vua. Gentehna in ah tu kum a evangelism meeting nei pen Sia Lian Neu hin. Kei ka kimuh cil a ka amah booking ka piak a nang tu kum ko kiang hi o ka ci a man bel. Ka et takte Revelation sunga message te ong gen le hun te cina hin te tawh keimah na hoih lele. Tua hoih nang i approach dan nang nop nek thei dan le na zek khiat thei dan dan nang thu hin te cina. Tua le ong a hun ong tun ma nipi ni tak cianga man ka subject khel hi teng hi teng thulu hi ei ci ong khel zia ven. In ka det le a man Step to Christ sunga teng kal sawm le kal thum na suah to in ta ta di tang khawng suk ai ve. En sim man a lo zia ve ka. A sim sai phial dai a sim le cun Step to Christ sim ki le cun. Aw, cin aw, ong ci toto di ve tel nop ta ding maw. En i thungen nai ta kingen den zing saba zing saba kingen den ai ve. A mawk mawk hi lo a khiatna khat tete om ding a manpha in a ding ca thuk ngen tangtang in ong pai in a ong i lem lua hi mai. Thuk ngen sa leng a kiging pan kiginna zong hin ei lungsim lawng kha ding Kha Siangtho in a thu malmal te tawh maw ong lawng kha zaw. In tu in a mai kum a i gel tak ciangin a diakdiak in a i camping kua teng speaker sam ding. Tua khit takte hun koi ci gel ding ci a diakdiak Tulsa upa teng in a ong vaihawm le cin. In tua teng na man a tang kaikhawm pia le cin ken buli ding bawlsak ding tua teng pen hi ding a khem pai ding hi ziau lo maw. Tua khit takte mai kum ciangin a effort bangzah pen nei ding. Tuate khangno kikhop, upa kikhop hi zo diam, nung kum bel khangno kikhop kinei zo in ei leitaun kikhe in a thok gawng sin kipen kigen in zong a senpil ci ni. Ia upa hun ding tak cianga effort hong kitaih toi cianga upa pen kisuih to in a upa effort, upate i week of prayer zong kibang ziau lo maw. In a man tampi tak om veve tuk maw. Tua zong ngaihsun khol in a na cian a hoih om leh laidal sumbawm sungah khelek leng ken na kaikhawm ding te teng. Hi teng, hi teng a cian kipia ven, koi tak bang khate guang ding, bang te khau ding, bang khate tuak guang ding ci. Ken a gel di ziau lo. In kei hi veve khi leh kei kong khau kai bang no a lam ding tawh kibang nai cia maw. Tua pen hoih lo ve. Ei tang, no tangsam a ken thei lo. Tangsam hi ngel le cin ngaihsun le zong na hi lo thei. Tua mana no idea a ngak lai ka ve tun kha nih om lai mate kha nih sungin a ong khi le cin ken na gel khol ding a. Hi teng hi ni cin ken lai ang hawm khe ding a. Puah ding le puah ding hi ziau. Tua sak nuam in tuni tak. Tua tak bel full a kikhop om ei na. Aussie pana ka sangkahpih tawh, Philippines a ka sangkahpih tawh mun a muan tha kici khat. Mah bel Saipi mual lamte mah khat ven tawh. Khat hong pai ci ngei le na. Tua teng pawlkhat kipai le kilawm te. Hi teng om lo pawlkhat. Lawmte khat message khak in a, a lawmnu khak pen kei kiang tung zenzen lai ciang a. Gu le lang ciang full pai ning ci sisen mawk ai ciang. Ken aw hi mawk maw tua bang a pai kawmkawm lai maw. Ka cite zahtak namte lak a maw. Nautangte pai le thukhat ci ne. I si ding tam lo khol lo lele. Kha le, tua teng ci phil bial ni na. Mai kum a ding ka lunghep tua takin a. Tu teng bel ngap lo ka hi kei siang yan leng. Zatu ka si khan a puan veng pai na, ka va pai le. Ung ngai ngai, ngai ngai na. Pneumonia ka koi si sunu, ung sun ngei ci. Tate flu zong sunu ci lai la. Langtawng sut lian ca dawng lian. Ni nih tho zo lo. A kisam mahmah ningnote in hon pawi ci hong pel pai zalzel maw. A yang a si bang zong kei ko lai gal man nai lo. Mi hon lak ci ma gim ne ngiat e, gim lo ngiat e. F40 a ban za zong tawh khat cian lai ciang gim kai cia. In ci bang den hi na idea ong puak zawhzawh le cin. Mai kum cia i pawlpi activity ding maw. Kei activity hi nawn lo, i pawlpi activity ahi ding. Tua teng sak pak ning ei. Bang gen ni. Mai nipi Friday ni, nitak i khawm lo ding. Pa lai kua te i hon bawl. Bawl le mana nai 5 kipan ding maw. Bang pen, bang ni le maw. Ko mong ko le, ko khat te te ko le. Ki mong khat le lo maw. Ya ka ani ki thau la, ki thau. Om lo le mani. Pa lai kua te nai 5. Tung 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 man ki dong sa ke. Bulletin tung buang. Senpi pah maw? Mai hon seh na ding. Tua ka seh sawm pen hong gen veve ning ila, maikal ah kiseh kei leh maikal sawn mate. Chairman sak sin ah, Lialun Sen in ah, hun zatsak ding in ah, Pa Mang Vaikok pa in ah, la hong saksak ding, amau innkuan mah ahi zongin, ahih kei leh hoih nuam bek ahi zongin, Vaikok tawh ahi zongin maw, ngah kawikawi in ah. Siapa in gen vel senpi zaw maw, a dai khuan a man a deih khong om khak a leh zong om kha dei maw. Tua hi in ah, tawmna la ding in ah, 316 sani in ah, la makaite. Am hi i vek bin ding ni. C key.